Ech si live, steet emol do. Funktionéiert alles? Kee weess et. Funktionéiert den Toun? Gesitt der mech? Gesitt der mech net? Kënnt der wann ech gleeft eppes soen? Da lauschteren ech emol. Oh jo, dat geet jo awer. Bon, Mohamad Aisha ass do. Salut Mohamad. D'Katja ass och do. Moien. Dat freet mech. Dir hutt mech net vergiess. Dat ass léif. Voilà, dann maan ech mol hei d'Kamera aus. Wat geschitt dann? Jo, da sinn ech do. An bon, dat geet elo mol duer mam Gespills. D'Kamera funktionéiert, den Toun funktionéiert. Aspargo Atomico, salut. D'Katja schreift, Ech héieren dech, den Toun ass ok, ech gesinn dech. Moie Barbara. Voilà. Dat freet mech, éierlech, datt der mech net vergiess hutt. Maja, da géing ech proposéieren, datt mer mam Cours ufänken. An zwar ginn ech dann mäin Dokument kucken. Moie Catherine. An wéi funktionéiert Hofali? Salut. Loosst mech iwwerleeën, wéi geet dat scho méi? Ah jo, da muss ech hei esou. Voilà. Also haut ass de fënnefte Mee 2020. Dat ass de Videochat Nummer 51. Ah jo. An dëse Cours halen ech fir meng zwou Klasse bei der WDL, Niveau A1, 2. A mir maachen d'Säit 82 an 83, dat ass d'Kapitel 6, Famill a Frënn. Dat fänke mer haut un. An déi zweet Hälschent vum Cours, dat ass fir den Niveau A2 1. An do maache mer nach de Schluss, d'Säite 36 a 37, Wunnen zu Lëtzebuerg. Moien Amadou, moie Fred Le Monégasque. Jo, an dat do ass fir déi nächst Wochen. Dat sinn ech, Jérôme Lulling, Lëtzebuergesch léiere mam Jérôme Lulling senge Videolektiounen. An haut ass de Cours vum fënnefte Mee. An dat ass fir meng zwou Klassen bei der WDL Niveau A1 2 an Niveau A2 1. Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp. Vläicht éischter, ech sinn hees. Moie Mola. Nee, net gesond liewen. Bon, dann proposéieren ech, dass mer direkt ufänke mam Programm, hein. Et ass jo schonn 5 op. Wéi vill Leit sinn der elo do? 12, 14? Ma gesäis de. Dann ass d'Ekipp jo bal komplett. An da ginn ech mäi pdf opmaachen. Famill a Frënn. Ass dat esou? Säite 82. D'lescht Kéier hate mer nach iwwer d'Bouneschlupp an d'Gromperekichelcher geschwat. Dann hu mer elo Famill a Frënn. Famill ass weiblech. Ma ech maache mech emol ewech, da gesitt der den Text besser. Famill, eng Famill, weiblech. Frënn, dat ass de Pluriel vu Frënd, e schéine Frënd, männlech, Frënn, Assimiliatioun, nn, dat ass de Pluriel. A wat hu mer dann hei Schéins? Eng Foto, eng zweet Foto. An hei stinn d'Léierziler, les objectifs, the learning goals. An dann hënt nach eng Foto Nummer 3 an eng Foto Nummer 4. A wat musse mer maachen? Kuckt d'Fotoen a liest d'Annonce. Wat feiere si? Kräizt un. Annonce 1, 2, 3, 4. Eng Gebuert ass weiblech, e Gebuertsdag männlech, eng Hochzäit weiblech oder e Pacs, ech géing soen et wier männlech, e schéine Pacs. An da musse mer och nach beäntweren, Wie schreift d'Annonce? An do hutt Der dann fir déi 4 Annoncen 4 Méiglechkeeten, Dem Christine seng Kanner an Enkelkanner, Enfants et petits-enfants, Moien Olga! D'Brautpuer Sonja an Tom, D'Brautpuer, donc wéi iwwersetzt ee Brautpuer? Ass d'Sarah nach net do? Ween ass nach do? D'Gisèle, wat mer hei ze mat Iwwersetzungen hëlleft. D'Koppel, das Couple, an dem Elisabeth seng Elteren. D'Brautpuer, dat ass also de Mann an d'Fra, an dësem Fall Sonja an Tom, déi sech bestueden, qui vont se marier, who will marry, Brautpuer. An d'Léierziler vun dem Kapitel 6, dat ass iwwert seng Famill a seng Frënn schwätzen, eng Persoun beschreiwen an Couple de mariés, jo, merci Katja. Moien Nachid. Moie Gisèle. Eng Persoun beschreiwen oder e Gespréich beim Dokter féieren. Bon. Geet dat net méi grouss? Zoom. Ah, do ass awer scho méi grouss. Da liesen ech Iech et vir. Där wëllt et jo net virliesen, oder wëll ee vun Iech et virliesen? Mir kënnen et och zesumme virliesen. Zesummen, widderhuelt doheem, Mir si frou, Iech d'Gebuert vun eisem klengen Elisabeth matzedeelen. Hatt ass de fënnefte Januar gesond a monter an der Maternité op d'Welt komm. Joël Weber a Charel Bertemes. Mir si frou, da kinnt een nach soe fir, fir Iech matzedeelen, mee de fir ass fakultatif. Matdeelen, c'est communiquer, partager, to share the information. D'Gebuert, la naissance, vun eisem klengen Elisabeth. Elisabeth ass e weibleche Virnumm, weiblech Virnimm si sächlech. Vun eisem klengen Elisabeth. Voilà, dat ass also e Meedchen. Voilà. An et ass super happy, datt hatt elo op dësem wonnerschéine Planéit ass. Jo, mir si frou, Iech d'Gebuert vun eisem klengen Elisabeth matzedeelen. Hatt ass de fënnefte Januar op d'Welt komm. D'Verb ass kommen, Verbe de mouvement, dofir den Auxiliaire ass. Hatt ass komm, she came, elle est venue, on earth, sur la planète Terre, de fënnefte Januar, gesond a monter, en bonne santé, et monter c'est quelqu'un qui se porte bien, so healthy and monter, alive, wéi géing een dat nach soen op gutt Englesch, fit. Monter ass wann ee voller Energie ass. Full of energy, plein d'énergie. An hei ass och interessant, an der Maternité. An, firwat an? Well Maternité ass e Gebai an et ass weiblech an dofir an der Maternité an et ass eng Positioun. Ech ginn an d'Maternité, ech sinn an der Maternité op d'Welt komm. Joël a Charel. Huet een eng Fro? Nee? Majo, da kucke mer. Op dëser Säit si jo d'Froen. D'Annonce Nummer eent, wat ass dat? Eng Gebuert, e Gebuertsdag, eng Hochzäit, e Pacs. Eent, wat ass dat? Nee, wëll kee mer op dës wichteg Fro eng Äntwert dohinner schreiwen? Dat ass Niveau A1, 2, ja. Ech weess, dat ass elo net grad super schwéier, mä ech hoffen awer, datt vläicht deen een oder aneren de Courage huet, eppes dohinner ze schreiwen. Wat ass déi Annonce Nummer eent? Eng Gebuert, e Gebuertsdag, eng Hochzäit oder e Pacs? D'Gisèle, Eng Gebuert, richteg. Tiptop. Also maacht der hei e Kräiz. Dann Annonce Nummer zwee. Wie wëll liesen? D'Mola schreift och eng Gebuert. Kee wëll liesen? Bon, da liesen ech alt. Mir si frou Iech matzedeelen, datt mir eis den zwanzegste Mee um hallwer 4 an der Basilika zu Iechternach bestueden. Also et ass erëm matdeelen, hei war och scho matdeelen. A si bestuede sech an der Basilika, dat ass e Gebai, dat ass eng Positioun, dat ass weiblech, zu Iechternach, dat ass d'Stad, den 20. Mee um hallwer 4. Also si bestuede sech, they're gonna marry, ils vont se marier, d'Sonja an den Tom. Mat eis freeë sech eis Elteren, d'ganz Famill an d'Frënn. Also, d'Eltere si frou, d'Famill ass frou, d'Frënn si frou, jiddereen ass frou. Wann dir eis eng Freed wëllt maachen, si vous voulez nous faire une petite joie, if you want to make us a little joy, do you say like that? Da kënnt dir dat mat engem léiwe Gest op eisen Hochzeitskont. So you can do this mat engem léiwe Gest, dat ass en Dativ, with a nice, do you say geste? Avec un geste sympa, op eisen Hochzäitskont. Donc si hunn en extra Kont opgemaach fir hir Hochzäit. An dat ass den LU 12 34 56 78 90 11 11. Jo. An déi Annonce Nummer zwee, wat ass dat Ärer Meenung no? D'Annonce Nummer zwee, wat ass dat? Eng Gebuert, e Gebuertsdag, e Pacs? Nee? Kee schreift eppes? Annonce Nummer zwee? Da weisen ech Iech nach eng Kéier d'Optiounen, déi Der hutt fir d'Annonce Nummer zwee. D'Annonce Nummer zwee. Hei ass d'Annonce Nummer zwee. Eng Gebuert, e Gebuertsdag, eng Hochzäit, e Pacs. Olga, eng Hochzäit, merci. D'Zäit, c'est le temps, an Hoch kënnt aus dem Däitschen hoch. Dat ass le temps fort. Dat ass l'apothéose de votre carrière. It's the biggest moment in your life, Hochzäit. Dat ass sou super, datt vill Leit e puer Mol et maachen. So it's so great, some people do it several times. C'est tellement joli qu'il y en a qui font plusieurs fois. Voilà, mäi super Joke. Dann komme mer bei d'Annonce Nummer 3, Léif Bomi Christine, dat ass interessant, dat ass net Léift Christine, dat ass Léif Bomi, well Bomi ass weiblech an dofir ass et léif. Léif Bomi Christine, mir gratuléieren dir, dat ass en Dativ, ganz häerzlech, vum Häerz, fir deng 70 Joer a wënschen dir alles Guddes, deng Kanner, Enkelkanner an d'ganz Famill. Eng schéin Annonce fir eng schéi Fra, si laacht, si ass frou, si ass glécklech, si huet eng Famill, Enkelkanner, Kanner. Mee do steet net däi Mann. Hein? Wou ass da säi Mann? Il est où son mari? Where is her husband? Maja, Numero 3. Annonce Nummer 3, wat ass dat? Eng Gebuert, e Gebuertsdag, eng Hochzäit oder e Pacs? 3. Jo, wie weess dat? Keen? E Gebuertsdag! Merci Amadou. Ah, Amadou schreift eng Gebuertsdag. Nee, Mamadou, Dag ass männlech, e schéinen Dag, an dofir ass et e Gebuertsdag. Keng Chance. Voilà, dat ass dat lescht Wuert, wat de Sujet diktéiert, wat de Genre diktéiert, le dernier mot qui détermine le genre. It's the last noun who dictates the gender. Also e schéinen Dag, dat ass männlech, e Gebuertsdag. An da komme mer scho bei déi lescht Foto, ganz schwéier och, Numero 4. Mir freeën eis Iech matzedeelen, dat ass erëm matdeelen, partager, to share, datt mir, d'Sandy Schaack an Emily Kartheiser, eis e Freideg, de 17 September zu Schëffleng paxen. E Freideg, c'est pas un vendredi, it's not one Friday, it it actually means this Friday, ce vendredi. We just say un vendredi pour dire ce vendredi. Datt mir eis e Freideg de 17 September zu Schëffleng paxen. Wann Dir eis eng kleng Freed wëllt maachen, da kënnt Dir eise Projet fir Kanner an Nout mat engem klengen Don op de Kont LU 12 78 90 34 56 11 11 ënnerstëtzen. Also Dir kënnt eise Projet Kanner an Nout, Les enfants en détresse, pro niños pobres, for children in need, an ënnerstëtzen, c'est supporter, can support this project. Voilà mes chers amis, wat fir een Titel, wat fir eng Annonce ass dat? Dat ass d'Annonce Nummer 4 an déi Annonce ass fir eng Gebuert ze annoncéieren, e Gebuertsdag, eng Hochzäit oder e Pacs. Jo, wee seet eppes? 27 Leit déi kucken, wow, villmools Merci. Olga schreift e Pacs, super, Gisèle och e Pacs. Pacs, dat ass eng Ofkierzung. Amadou huet alles richteg, e Pacs. Wësst Dir firwat Pacs steet? Dat ass d'Ofkierzung vu Pakt. Voilà, Mola, merci. Bon, an dann Numero 3. Wie schreift d'Annonce? Mir hu 4 Persounen, also mir hu 4 Annoncen a lo musse mer erausfannen, wat fir eng Persoun schreift wat fir eng Annonce. Moien Domenico. Also, wie schreift d'Annonce? Dem Christine seng Kanner an Enkelkanner? D'Brautpuer Sonja an Tom, d'Koppel Sandy an Emily an dem Elisabeth seng Elteren. Wee schreift d'Annonce Numero eent? Wee weess dat? Annonce Nummer eent, wie schreift déi? Wie schreift Annonce Nummer eent? Hei sinn ech. Kuckuck. Wie schreift Annonce Nummer eent? Keen? Nee. D'Annonce Nummer eent schreift. Ass den Exercice ze schwéier? Allez, strengt Iech e bësselchen un. Wie schreift d'Annonce Nummer eent? D'Gisèle schreift dem Elisabeth seng Elteren. Gisèle huet och Autocorrect, dem Elisabeth s'engage. Voilà, Olga, dem Elisabeth seng Elteren. Dann d'Annonce Nummer zwee. Wie schreift d'Annonce Nummer zwee? Dat ass d'Hochzäit. Wie schreift d'Annonce Nummer zwee? Nummer zwee. Jo, wee weess dat? Kee weess dat? Ass dat ze schwéier? Na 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 na. D'Brautpuer Sonja an Tom. Merci. An dann d'Annonce Numero 3, dat war de Gebuertsdag. Wee schreift d'Annonce fir de Gebuertsdag Nummer 3? Kënnt der Iech erënneren? Olga schreift D. D, Buschtaf D alleng geet net duer, Olga. Eng ganz Äntwert, wann ech gleeft. Nee, kee weess dat. Wee schreift d'Annonce Numero 3? Dem Christine seng Kanner an Enkelkanner. Richteg, hei ass d'Christine. Happy Birthday to you. Hey, dat ass dach eppes fir eise Superstar. Dance! Boogie Wonderland. Do you remember in September? Let's groove tonight. Jo, dat ass Party Party. Jiddwereen ass happy. An jo, dat sinn also dem Christine seng Kanner, Children, an Enkelkanner, Grandchildren. Merci Olga, merci Amadou, tiptop. An dann komme mer schonn bei déi lescht Annonce, d'Annonce Numero 4. Wie schreift d'Annonce Numero 4? D'Annonce Numero 4, dat war d'Annonce mam Pax. Nummer 4. Jo, wie schreift d'Annonce Nummer 4? D'Koppel Sandy an Emily, Merci, dat hutt der super gemaach, alles richteg, dir kritt eng bonne Note. An dat war et dann och scho fir dës éischt zwou Säite vun dëser spannender Lektioun Famill a Frënn. Fir moar, ass dat moar? Hu mer moar erëm Cours? Hey, moar ass eng Gebuertsdagsparty! Majo, dat ass jo awer erëm e Fall fir ween? Fir de Banannejupp! Let's groove tonight! Dance! Boogie Wonderland. Jo, mär ameséieren eis vu moies bis owes, ëmmer nëmme Party a gutt Laun hei am Lëtzebuergeschcours. Da kënnt der also dës Säit preparéieren, lauschtert a liest den Dialog, männlech, weiblech, sächlech, pluriel. D'Tabell muss mer ausfëllen. An da meng Famill mam Stammbam, den Tun an d'Marie si jo Kanner an d'Kanner bestuede sech a maachen erëm Kanner. Voilà. Never ending story. Männlech, weiblech, sächlech a pluriel. Mäin, meng, mäin, meng. Jo, dat ass en Haaptsujet vun dëser Lektioun, de Possessiv. An da kuckt Äech wann ech gelift d'Säit 84 a 85 fir moar un. Ok? Merci Catherine. Also d'Säit 84 an d'Säit 85, déi maache mer muer. Mam Banannejupp och. An da wollt ech Iech och nach d'Säit 93 weisen, well wann ech eng nei Lektioun ufänken, da kucken ech ëmmer dës Säit op ee Bléck, dat ass déi lescht Säit vun der Lektioun. An do gesi mer, dat ass d'Grammaire. Also fir d'éischt thematesch, Fro, Äntwert, Ass dat Äre Mann? Jo, dat ass mäi Mann. A virun allem léiere mer also mäin, meng, mäin, meng, däin, deng, däin, deng, säin, seng, säin, seng, ären, är, äert, är. Pardon. Do musst der also oppassen op männlech, weiblech, sächlech, pluriel. A vun de Verbe léiere mer sichen, dat ass reegelméisseg, fannen, dat ass hei onreegelméisseg, a kënnen, dat ass e Modalverb, dat ass hei onreegelméisseg. Ok. D'Catherine schreift Seventies. Tja, Catherine, do war d'Liewen nach an der Rei, hein? Dat war Dance! Boogie Wonderland! Do gouf et nach kee Corona. Do war nëmmen positiv Vibrations. Ja, also wéi gesot, kënnt der Iech jo dann ukucken. An ech hunn Iech och, äh, ech maachen dat nach emol hei awer erëm ewech. Wéi geet dat ewech? Da sichen ech eppes fir Iech. Do. Äh, ech hunn Iech och en Exercice dozou preparéiert. Voilà, deen ass natierlech, äh, dat do ass jo super. Sou gëtt ee vum Computer enttäuscht. Op exercice.lu ee Gléck. Ah dach, hei ass et awer. Oh, elo, elo ass alles fort. Also, äh, fir den, äh, wou hunn ech dee elo higemaach? Äh, dee misst ech jo dann eigentlech heihinner gemaach hunn. Nee, deen hunn ech net dohinner gemaach. Dann hunn ech en heihinner gemaach. Jo, däin oder deng. Hei, schécken Iech de Link. Deen Exercice kënnt der, äh, äh, mer kënnen en och elo direkt maachen. E bëssen Zäit gewonnen, well och deen nächsten Deel ass relativ kleng. Maja, da weisen ech dat. Hei ass den Exercice. Niveau A1, 2. An du musst der asetzen, ass et däin oder deng? Also, däin Auto ass männlech, deng Auer ass weiblech, däin Haus ass sächlech an deng Bicher si pluriel. Dat ass wuel verstan am Nominativ an Akkusativ. Am Dativ, do ännert dat natierlech nach eng Kéier. Just for fun. Jo, dir léif Leit, da waarden ech op är Äntwerten. Ah la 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 la. Ah, do ass d'Webcam. Sou. Jo, däin Auto, deng Auer, däin Haus, deng Bicher. Soll ech e bësse méi grouss maachen, fir datt der et och besser nach gesitt? Sou, ass et sou grouss genuch fir är léif Aen? Also, Hond, ech hunn Äech dobäi geschriwwen, ass männlech. Also, wat ass et dann? Wou ass? Wie schreift mer dann eng Äntwert? Moie Michèle, moie Sandra, moie Nicole. Wie schreift mer da beim Eent eppes Léiwes, wann ech glift? Hä? Déi richteg Äntwert, Jo, Nicole, wonnerbar! Awer e klenge Schreiffeeler, dat kritt en Trema, dat ass eng Diphthong. Wou ass däin Hond? Sou ass richteg. An dann den zwee, sächlech, Mola, richteg, jo. A lo beim zwee. Wéi schreift mer da beim zwee déi richteg Äntwert, wann ech glift? Ding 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 diding ding ding. Den Amadou hie schreift säin. Amadou du bass mäin Held. Big up for Amadou. Amadou du solls däin oder deng, et ass nëmmen däin oder deng, ok? Alors wou ass Nummer zwee? Iva schreift och deng, nee Heft ass sächlech, kuck hei sächlech, dat ass däin. Wou ass däin Heft? An dann Nummer 3, Mamm, Mamm, Maman, Mammi. Jo, si um Foto. Mä wann ech gleeft eng Nummer virdrun, soss weess ech net wouhinner domadder. Du schreifs deng, mee ass dat een, zwee, dräi oder Nummer 2748? Ech weess et net. Dofir schreif wann ech gleeft d'Nummer virdrun. Merci. Michèle, däin, Olga, däin, richteg. An elo beim 3, wou ass, jo, wie weess dat? Ja, voilà, alles richteg, Michèle, Iva, Amadou, wonnerbar, merci. Dat ass weiblech. Wou ass deng Mamm? Nummer 4. Dat maacht der ganz gutt. Wéi al ass d'Catherine? 4. Jo, Amadou, du hues den Trema vergiess. Ja, Gisèle huet richteg geschriwwen. Wéi al ass däin Auto? Voilà. Nummer 5, dat ass en trennbart Verb, fänken un, ufänken, to start. If you start me up, commencer. Et je veux chanter pour ceux qui apprennent peu à peu et qui ont le mal dans leurs yeux. Non, qui ont quelque chose dans leurs yeux qui fait mal, qui fait mal. Jo, also wéini fänkt, wat hutt der mer da geschriwwen bei 5? Amadou, jo, Formatioun, Ausbildung. An déi Wierder op ioun, déi sinn ëmmer weiblech. Wéini fänkt, wéi schreift mer da bei 5 dat Richtegt? Jo, Amadou, fantastesch! Wéini fänkt deng Formatioun un? Allez, wéi vill Beispiller sinn et dann am Ganzen? 15. Maja, déi maache mer awer net alleguerte, gell? Da proposéieren ech, dass mer elo nach ee maachen. An déi aner, déi maacht der doheem. A vläicht maache mer den Exercice moar nach eng Kéier ganz. Dat ass dat Flottst u mengem Fach. Dir maacht dat elo, dir kuckt dat, dir fannt dat einfach. A moar, wann ech den Exercice erëm weisen, dann ass erëm alles fort. Alles fort. Dat ass immens. Also Nummer 6. Richteg! Formidabel! Iva, Gisèle, Molla, Dir hutt alleguerten gewonnen, Dir hutt alleguerten Recht. Vu wou kommen deng Elteren? Well dat ass e Pluriel. Mer kënnen dat dann och verbesseren. Kuckt emol hei ënne riets, wéi schéin! Do ass de Knäppchen. Wou ass de Knäppchen? Oh, deen ass ganz ënnen. Da klicksen ech do drobber a wat geschitt dann? Ah, hie weist mer un, wat scho richteg ass. Voilà. A wat rout ass, dat ass falsch. Dat hu mer nach net ausgefëllt an dat kënnt Dir dann doheem preparéieren. Dat ass Är Hausaufgab, votre devoir à domicile, your homework. Vill Leit maache keng Hausaufgaben. Voilà, Dir léif Leit. Huet een eng Fro? Nee, keng Fro. Ah, den Domenico. Elo op eemol schreift der, hä? Dat gefält Iech, hä? Dat kënnt der och schéi brav doheem alleng spillen. An da maache mer moar d'Léisung. Preparéiert der dat, okay? Bueno, dann hu mer d'Lektioun A1, 2 hu mer, also d'Buch A1, 2, d'Lektioun 6, jo, hu mer dann schéi brav ugefaang. Da switchen ech elo an de Cours A2, 1 an do maache mer de Schluss vum Kapitel Iva, mäin Handy, nee, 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 't ass just däin oder deng. Mäin a säin, dat maache mer eng aner Kéier. An dann hu mer nach eisen an ären an hiren. 't ass scho schwéier genuch mat däin oder deng. Jo, also A2 eent. Dat ass Kapitel 2 an do hu mer dann d'Säite 36. D'lescht Kéier hate mer hei d'Säit 35 gemaach, kënnt Dir Iech erënneren, mat den Artikelen an dann Mouvement, wuer kommen d'Saachen? An de Keller, an d'Kichen, an d'Schlofzëmmer. Lo maache mer dann de Schluss vun där Lektioun an dat heescht Land a Leit, dat ass ëmmer esou e klengt Ënnerkapitel. Oh, Dir gesitt et jo net, well ech meng Bunette do weisen. Ech ka meng Bunette och réckelen. Zum Beispill setzen ech se elo heihinner. Oh, wéi schéin! Hein? Do stéieren ech keen, mengen ech emol. Lo sinn ech riets, ech kann awer och erëm lénks goen. Land a Leit, dat ass en Ënnerkapitel, e Sous-chapitre. Wunnen zu Lëtzebuerg, a Lëtzebuerg ass deier, gell? Den Duerchschnëttspräiser, Präisser, Duerchschnëttspräisser, dat Duerchschnëtt ass d'Moyenne vun engem Appartement. An do hutt Der hei Wolz, Ettelbréck, Stengefort, Lëtzebuerg Stad, Esch-Uelzecht a Réimech. An Ärer Meenung no, wou ass et am deiersten? Wou muss een am meeschte bezuelen? La Dolorosa, Where is it the most expensive? C'est où le plus cher? Wolz, Ettelbréck, Stengefort, Lëtzebuerg Stad, Esch-Uelzecht oder Réimech? Da kucke mer eis dat emol un. Wolz huet 5.367 Awunner an de Präis pro Meter carré sinn 3.304 Euro. Ettelbréck huet 8.278 Awunner an de Präis pro Meter carré si 4.306 Euro. Stengefort huet 4.700 Awunner an de Präis pro Meter carré si 4.266 Euro. An Lëtzebuerg Stad huet 107.247 Awunner. An do ass de Präis pro Meter Carré 6.598 Euro. Oh Jësesse mei! A wie kann dat da bezuelen? Dat ass da schrecklech! Vill ze deier! An dann hu mer nach zu Esch, do hu mer 32.600 Awunner an do ass de Präis pro Meter Carré 4.153 Euro. An dann hu mer nach Réimech, do sinn 3.443 Awunner an do ass de Präis pro Meter Carré 3.855 Euro. Voilà, Katja an Catherine hu Recht, et ass selbstverständlech hei am deiersten Lëtzebuerg Stad. A weess och ee firwat? Do you know why? Pourquoi? Firwat ass do sou deier? Firwat ass an der Stad sou deier? Wee weess dat, Ärer Meenung no? Ass do eng schéi Plage oder d'Mier oder schéi Bierger oder eng Skipist oder wat kann nach, wat kéint et sinn? Firwat ass Lëtzebuerg Stad esou deier? Ding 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 ding. Bueno, an dann, wat kënnt als nächst? Uh, dat do, dat sinn d'Quellen, statistique.public.lu, Observatoire de l'habitat 2014. Ei, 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 dat ass scho laang hier. Dat ass warscheinlech nach méi deier ginn. And I begin to wonder. Da steet hei, Wou wunne vill Leit? Wou wunne wéineg Leit? Wou ass d'Wunnen extra deier? Wou ass d'Wunne méi bëlleg? An ech menge mir hunn déi Froe jo scho méi oder wéineger beäntwert. Also extra deier ass Lëtzebuerg Stad an am bëllegsten ass et hei uewen zu Wolz. Domenico, Immens deier. Aspargo schreift, Well d'Wall Street ass do. Perfekt Äntwert, Aspargo. Do ass d'Wall Street vu New York, déi ass hei an der Lëtzebuerg Stad. Den Gisèle schreift, Dat ass d'Haaptstad. Mhm. Jo. Fred Le Monégasque schreift, D'Präisser sinn net gutt. Firwat, Fred Le Monégasque? Wann s du Proprietär bass, da sinn d'Präisser fantastesch. Du muss och un d'Proprietären denken, gell? Déi sinn och frou, wa se e bësse Gewënn maachen. Offre et demande, offre et demande. Jo, also am bëllegsten ass et zu Wolz an da fueren d'Leit dann eben an d'Stad an warscheinlech ass mat e Grond firwat et hei esou deier ass, well hei si vill Aarbechtsplazen he a vill Leit schaffen do an tjo wa vill Leit do sinn, da ginn da klammen d'Präisser natierlech. Dann hu mer hei e flotten Exercice, D'Stad, wat ass positiv, wat ass negativ? Duerf, wat ass positiv, wat ass negativ? An ech hat Äech gefrot, dat fir haut ze preparéieren. An ech sinn zu 100 Prozent sécher, dass Dir dat och preparéiert hutt. An dofir kënnt Der elo Är Argumenter an den Chat schreiwen, wann ech gleef. D'Catherine schreift, What a wonderful world. Jo, dat ass alles wonnerschéin. Du muss just déi richteg Kreditkaart hunn. Jo, vill Leit wëllen an der Stad liewen, schreift d'Iva. E Gebuertsdag, schreift d'Nicole. E Gebuertsdag, dat war fir, dat war deen aneren Exercice. Dat ass net schlëmm, klengen Delay. Jo, an d'Stad positiv, negativ, Duerf positiv, negativ, kee schreift eppes. Maja, also Stad negativ ass zum Beispill keng Parkplazen. A positiv ass alles ass nobäi. Mola, jo, vill Leit wëllen an der Stad wunnen. Jo. A wann d'Demande grouss ass, da klëmmt natierlech och d'Offre. Alles ass no bäi, also Dir hutt d'Spideeler, Dir hutt d'Supermarchéen, Dir hutt d'Banken, d'Gemengen, d'Kathedral, Dir hutt alles. Et ass alles direkt sur place. Där musst net wäit goen, dat ass e Virdeel. Michèle schreift, D'Stad ass ze deier, dat ass negativ. Jo. Bon, de Fred schreift, Et si vill Mäert an der Stad. Jo, dat ass flott, um Knuedler. An d'Schueberfouer ass och an der Stad. Ah, fir sech ze ameséieren. An d'Stad ass jo awer och ganz schéin. Amadou schreift, Stad negativ, vill Pollutioun, vill Kaméidi. Jo. Nicole schreift, e Pax. Jo, Nicole, also du hues awer e fermen Delai, hein? Dat war deen Exercice virdrun. Dat ass net schlëmm, Nicole. Iva, d'Stad ass negativ, vill Baustelle, vill Kaméidi. Jo. An och, dat hu mer nach vergiess, vill Stau. Hein? Beaucoup de d'embouteillages. Ah, an natierlech vill Chantieren, Construction Sites, alles voll. Bon, da komme mer bei d'Duerf. Wat ass beim Duerf positiv? Wat ass beim Duerf negativ? Also Duerf positiv ass, dass, also Duerf. 't ass schéi roueg. D'Sarah ass do! Moie Sarah! Am Duerf ass et schéi roueg an 't ass vill frësch Loft. Hein? Catherine, Vill Restauranten, vill Baren, du muss dann de Plural setzen, an der Stad, jo. Jo, also am Duerf ass positiv, datt et roueg ass, et ass kee Kaméidi, net vill Stau, et ass frësch Loft. Mee wat ass beim Duerf negativ? Duerf negativ. Mä alles ass wäit ewech. Tout est très loin. Alles ass wäit ewech. D'Aarbechtsplaz ass wäit ewech. D'Dokteren, d'Spideeler, d'Supermarchéen sinn normalerweis all wäit ewech. Dacks ass och keng Gare do, da muss ee mam Bus bis an en anert Duerf fuere fir den Zuch kënnen ze kréien. Also den Transport ass méi schwéier. Op där anerer Säit, an engem Duerf kritt der normalerweis ëmmer ganz relax eng Parkplaz. Manner Stress. Dir hutt also de Choix, Hektik an der Stad oder relax am Duerf. Richteg Nicole. Olga schreift, Manner Leit. Jo, Social Distancing. Fir de Social Distancing ass Duerf natierlech vill besser. An dann, leschte Punkt, Schwätzt an der Grupp iwwert d'Thema Recycling. Amadou schreift, Duerf negativ, net vill Sécherheet. Also so an der Stad ass awer méi Kriminalitéit wéi an engem Duerf normalerweis. Richteg Nicole. Recycling. Wat steet do? Wéi fannt Dir dat? Zortéiert Dir den Offall? Gëtt et Recycling och an Ärem Land? Jo? Wéi fannt Dir de Recycling? Maacht Dir Recycling oder sot Dir, Nee, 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 dat interesséiert mech net? Zortéiert Dir den Offall? Wat fir Kategorien? Offall ass Trash, les ordures. Jo, also hei hu mer zum Beispill eng Këscht fir d'Kleeder an dat ass eng Këscht fir d'Glas. Blo weess ech net. An wat steet nach hei? Ah, fir de Pabeier, Altpapier, dat ass den ale Pabeier. An dann hu jo och Dreckskëschten déi hu verschidde Faarwen. Hei ass elo déi schwaarz, zu Schëffleng gëtt et nach déi gréng, ech mengen an der Stad gëtt et och nach brong. An hei hutt der déi speziell Tuten, déi blo Tuten. Firwat sinn déi gutt, déi blo Tuten? Weess een dat? Amadou seet, vill Abriecher am Duerf. Jo, ech mengen an der Stad ass et awer méi schlëmm mat der Kriminalitéit. Ech weess et net, also ech kennen d'Statistik net. Jo, awer ech lauschteren, schreift d'Sarah. Lauschteren ass passiv an dat ass och gutt, mee ech freeë mech, wann s de och aktiv e bëssen tipps am Chat, da kann ech dat virliesen an dech verbesseren. Jo, meng léif Frënn, nach 10 Minutten, ass geschwënn eriwwer. Wee wëll mer dann eppes iwwer d'Thema Recycling schreiwen? Fannt Dir Recycling gutt oder net gutt? Zortéiert Dir den Offall? Gëtt et Recycling och an Ärem Land? Da kucken ech mol wat Youtube mer schreift. Your stream is healthy. Wonnerbar. Dat freet mech. Da sinn ech frou. Äh, di da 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 du, di da du. Ah, wat kann ech iech da weisen, wann ech frou sinn? Soll ech si hei erëm weisen? Jo. Äh? Mir sinn all frou matenaner. Let's groove tonight. Sou, wat schreift der dann? Blo Tute si fir Plastik a Béchsen. Merci Gisèle. Sarah, ech hunn ze vill Aarbecht haut. D'Katja schreift, Kloer, merci fir de Reminder. Muer hunn ech eng gréng Poubelle. Jo, gréng, dat ass fir Katja, wat méchs de an déi gréng Poubelle? Mir soe Poubelle oder Dreckskëscht, dat ass egal. Katja, ech sinn awer esou frou, datt s du nach do bass. Ech mengen ëmmer, du gees séier fort, dat ass ze einfach fir dech. Merci, datt s de eis net verléiss. Wéivill? 28 Leit, nondikass, ween hätt dat geduet? Glas, jo, dat ass hei. An wat hat d'Gisèle geschriwwen? Déi blo Tute si fir Plastik a Béchsen. Déi gréng, déi gréng Plastiksdreckskëschten, déi si fir d'Gras, jo, fir d'Hecken a fir Äscht vun de Beem. Gesäis de, d'Katja huet och d'Hecke geschnidden. Katja, du bass perfekt. Du kachs, du mëss de Goart, du schaffs. Tiptop. An du mëss Sport. Gëschter a virgëschter hunn ech nëmmen heiheem am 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 Gaart geschafft. Du hues keng Allergie, Katja. An d'Emma huet der gehollef, gell? Amadou schreift, Blo ass fir Kartrong a Pabeier. Ok. Also ech gesinn, Dir kennt Iech aus, Dir sidd also fir de Recycling. Da komme mer nach bei dee leschte Punkt, Nummer 4, Liest d'Messagen am Forum a schreift e Kommentar. An zwar, den Titel ass Këmmert Iech ëm Ären Dreck, dat heescht Occupez-vous de vos ordures, Take care of your trash. Mee dat heescht am Lëtzebuergeschen awer och, Këmmert Iech ëm Ären Dreck, Mind your own dirty business. Occupez de vos propres salades. Occupez-vous de vos propres salades. Occupez-vous de vos propres merdes. Këmmert iech ëm ären Dreck. Dat dat hänkt dovun erof, wéi een et seet. Et ka ganz vulgär sinn, et kann awer och sinn, hei këmmert iech ëm ären Dreck, wann ech gleeft. An do hu mer dann 3 Persounen, de Benjilux, de Jempi an d'Stresscat. An da musse mer, wat musse mer maachen? Hei nach eng Äntwert schreiwen. Also de Benjilux, hie schreift, Et ass dach net schwéier den Offall ze trennen. Eng Këscht fir Pabeier, eng Këscht fir Glas an d'Valorlux-Tut fir de Plastik. D'Valorlux-Tute si gratis an ech kann se einfach op den Trottoir setzen. Iwwerall sti Containeren an et gi Recyclingzenteren. Sidd responsabel a këmmert iech ëm ären Dreck. Dat heescht fir de Benjilux ass Recycling kee Problem. A wat seet de Jempi? Dat ass dach alles Quatsch! That's nonsense! Stupid! Bullshit! C'est n'importe quoi! Ech hu keng Plaz fir 100 Këschten an dat bréngt souwisou näischt. Je n'ai pas de place pour 100 cartons and et ça a aucun sens, ça a aucun effet, it has no effect, it's useless, souwisou, de toute façon, anyway. An d'Stresscat, hatt schreift at Jempi, also hatt äntwert dem Jempi, Dach, Dat bréngt eppes! Dach, mee si, but of course, dat bréngt eppes. Ech recycléiere gär, mee d'Containere sinn ëmmer voll. Dat nervt. Dat sucks, ça m'énerve. An da stelle vill Leit d'Tuten einfach niewent de Container. Dat nervt nach méi. It sucks even more, c'est encore pire. Les gens qui mettent les poubelles à côté du container. Maja, an elo ass et un iech. Jempi ass Jean-Pierre, jo. Sarah, occupez de vous, occupez-vous de vos oignons. Jo, këmmert iech ëm ären Dreck. Amadou schreift, Tetrapak. Blo, jo. Sou, wiem wëllt der dann hei eppes schreiwen? Schreift e klenge Message wann ech glift, an da si mer schonn erëm fäerdeg. Weem wëllt der schreiwen? Dem Jempi, dem Stresscat oder dem Benjilux? Schreift iergendeppes Klenges. Ee vun de ee vun deenen 3 huet eng kleng Remark verdéngt. Jo? Wee wëll dann eppes schreiwen? Kee wëll eppes schreiwen? Oh, da sinn ech awer traureg. 27 Leit déi nokucken a kee wëll eppes schreiwen. Allez, wee wëll eppes schreiwen? E klenge Kommentar fir de Jempi, d'Stresscat oder de Benjilux. An da si mer schonn erëm fäerdeg mat der Lektioun fir haut a fir muer. Muer ass also, wat ass muer? Mëttwoch, he? Ass muer Mëttwoch? Ech weess och net méi. Jo, Mëttwoch. Ah, muer kommen och d'Dreckskëschten zu Schëffleng. Maja, fir muer kënnt der dann d'Säiten 38 an 39 preparéieren. Dat ass de Programm vum Dag. Oh, et ass erëm eng nei Lektioun. Kapitel 3 an de Weekend. Dat kënnt der da wann ech gleeft déi zwou Säiten 38, 39 kënnt der déi fir muer preparéieren. An dat ass dann och schonn déi lescht Lektioun fir den A2 eent. Sou, lo kommt ech hei eng Kéier zeréck bei meng 3, Benjilux, Stresscat, Jempi. Ëmmer nach keen deen eppes schreift? Da schreiwen ech eppes. Ech kéint zum Beispill schreiwen, Jempi, du muss eppes fir d'Ëmwelt maachen. Wat kann een nach schéi schreiwen? Jempi, du muss eppes fir d'Ëmwelt maachen oder wat och ganz politesch korrekt ass, déi nächst Generatioun. seet dir Merci. Ah, the next generation will thank you. Dat ass de Message vun de Politiker. Si soen ëmmer, mär mussen un déi nächst Generatioun denken, datt et hinne besser geet wéi eis. Voilà. A wat gi mir där nächster Generatioun? Méi deier Haiser, Coronavirus, Aids-Virus. De Plang huet net ganz geklappt, mee mir hunn awer Efforte gemaach. Mir hunn den Dreck recycléiert, gell du? Jo, dat ass d'Greta. Voilà, ech sinn e rise Fan vum Greta. How dare you? Excellent. Hä? Ech ginn och an d'Politik. A mir fuere mam Vëlo. Nohaltegkeet ass mega wichteg, Katja. Perfekt. Perfekt. Excellent Wuert. Nohaltegkeet ass extrem wichteg, jo. Mee d'Katja denkt natierlech och un d'Emma, gell? An d'Emma huet och e Recht op e gesonde Planéit. An dofir musse mär elo oppassen a recyclen an och an erneierbar Energien investéieren. Hm, investéieren, dat ass och nach esou e Liblingswuert, erneierbar Energien, des énergies renouvelables. Dat ass och extrem positiv a politesch ganz korrekt. Jo. Ok, dann hutt der jo haut erëm wonnerbar matgeschafft an dir hutt jo och d'Lektioun gutt preparéiert, wéi ech gesinn hunn. A fir muer dann erëm eng Kéier um 8 Auer Rendez-vous hei. An da maache mer also an deem enge Buch d'Säit 84, 85 an an deem anere Buch, dat ass dann dat do, d'Säit 38 an 39. Da wier ech frou, wann Der dat géingt preparéiere fir muer, also déi nei Lektioun, d'Lektioun Kapitel 3. Iwwregens hutt Der och nach hannen am Buch, hunn ech Iech och schonn e puermol, mengen ech, gewisen, de Vocabulaire. An bah, ech maachen elo mol hei léiwer dat ewech, well soss, voilà. Oh, elo sinn ech do am Eck, dat ass awer net esou schéin. Wat wollt ech soen? Wou ass dat dann? Let's groove tonight. Oh, do muss ech awer nach wäit eropgoen. 150, maachen ech mol 140. Nee, 150. Ass guer net esou einfach sech an deem Buch ëmmer erëmzefannen. Dat ass esou vill Material. Allez, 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 do ass et. Äh, äh, gréng Gebaier, schreift d'Katja. Gréng Gebaier. Wat ass dat, gréng Gebaier? Äh, also, äh, Säit, äh, gréng Haiser. Ah. Sou, sou speziell isoléiert, dass d'Energie am Haus bleift an esou. Hm, kléngt gutt. Sounds well, sounds nice. Jo, also de Vocabulaire fannt der Säit 153, dee weisen ech iech dann och. Da kënnt der dann nach eng Kéier doheem de Vocabulaire vun der Lektioun zwee iwwert d'Thema verschidde Wunnengen kënnt der dann iwwersetzen, Iwwersetzung, hein, Traduction, Translation, an do hutt der dann alles schéin nach eng Kéier opgezielt, wat mer elo déi lescht Deeg, Wochen am Cours hei mam Jérôme gesinn hunn am Videochat, deen der selbstverständlech och ëmmer nees kënnt am Youtube-Archiv widderhuelen. De Stot maachen, d'Dreckskëscht eidel maachen, hei hutt der alles schéi propper. An dann kënnt elo d'Kapitel 3. Voilà, léif Frënn, huet nach een eng Fro? Do you have a question? Eng Fro? Nee? Dann setzen ech d'Kamera elo erëm op seng Plaz. Äh, do, wou ass dann d'Kamera? Do ass d'Kamera. Nee, dat weist e mer net. Da muss ech hei tatsächlech individuell, manuell mam Jérôme. Ooh, I like to travel, ech reese gär. An da setzen ech mech hei uewen an den Eck. Sou, do sinn ech och schéi brav am Eck. Ass dat elo richteg? Ah, net ganz. Bon, ass egal. Dir wësst, Dir hutt de Prinzip verstan. Ech kann also och hei e bësse reesen. Merci léif Frënn. Huet een eng Fro? Ah, fir déi wou gëschter net am Chat waren, dem Tigran säi Meedchen, dat haut net do ass, also den Tigran ass haut net do, huet mer e Lidd fir de Videochat opgeholl an hei ass den Text vum Lidd, Staying home while staying home, maach Lëtzebuergesch mam Jérôme, hien hält säi Fach all Dag genee um 8, Staying home while staying home, maach Lëtzebuergesch mam Jérôme, kommt a kuckt all, et ass gratis a fräi. Ass dat net schéin? Dann lauschtere mer lo zum Schluss nach eng Kéier d'Elli, dem Tigran säi Meedchen, mat deem wonnerschéine Lidd. An iech wënschen ech all e flotten Owend nach. Denkt un är Dreckskëschten, wann der se musst eraushuelen. Denkt un de Recycling, dat ass ganz wichteg, d'Natur. A preparéiert är Lektioun fir moar. Widderhuelt e bësse wat mer haut gesinn hunn. Maacht den Exercice op exercice.lu. An dann wënschen ech iech eng gutt Nuecht a bis déi nächste Kéier. Wat schreift der mer dann hei nach? Ähm, merci villmools Iva, bis moar. Au revoir Amadou, keng Fro, alles kloer, dat freet mech. Au revoir Katja, Äddi a merci. Sarah, villmools merci fir de Cours. Bis muer mat méi Participatioun. Schlof gutt a bis geschwënn. Wéi dir wëllt. Villmools Merci Jérôme, schreift den Aspargo. Schéinen Owend. Merci Gisèle, gläichfalls. Nachid, gudden Owend alleguer. Olga, Merci Jérôme, schéinen Owend. Et ass gär geschitt. Bis moar um 8 Auer. An dann kënnt elo dat schéint Lidd, hein? Au revoir Sandra, da maachen ech elo hei de Mikro aus. Stay home while staying home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home while staying home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach all Dag genee um 8. Stay home while staying home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home while staying home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Komm a kuck all, et ass gratis a fräi. Stay home while staying home Maach Lëtzebuergesch.